Oke, assalamualaikum, selamat datang kembali di channel Bebek. Kali ini kita review lagi ya, Bebek mode lama lagi, kayak dulu lagi ya. Sebenarnya kalau ya udah tahu kali lah, yang subscriber lama, akun ya emang dulunya ya, emang gini lah gitu ya kerjanya, nge-review bersama Junior 72 pastinya. Oke, kita di sini bakal nge-review paket Bebek Modif patak ya. Dekalnya dari trip grafik pastinya ya, cakep tuh, ganteng pokoknya. Apa sih namanya, glowing glowing ya. Oke, kita review singkat dari body setnya pakai KTM 85 ya. Body setnya pakai KTM 85. Untuk kaki-kakinya depan ini pakai CRF ya, cuman nggak tahu diherangin ya, dimengkiratin pakai CRF ini ya. Tuh, yang belakangnya ini red it, pakai udah di custom ya, di upgrade jadi 46. Nah, geng ini 1821 ya, cuman udah nggak kelihatan 1821 ya. Ini bebek modif Jaman now ya, ampun pokoknya mantep lah. Nah, untuk biar nggak kelihatan terlalu besar, 18-nya itu ukuran lebarnya itu pakai 160 sama kayak yang depan ya. Jadinya dia nggak terlalu lebar gitu geng ya. Jadi cakep gitu dilihatnya tuh. Walaupun pakai ban 18, tetap ramping gitu ya. Untuk roda setnya pakai TK ya, peleknya. Tombolnya wheel setnya itu pakai KLX. Rem setnya pakai KLX juga. Petangnya pakai protector ya. Ininya pakai yang udah lipat dari merek Epes. Cakep yang ini berarti bagus juga nih. Sok CRF diginiin, dimengkilatin kayak gini, cakep juga ya. KLX ya rem setnya. Tuh. Ini ada dudukan aki sudah ada, tinggal pasang. Filternya udah ada, tinggal karet filternya. Injakan rem sudah ada, post-step sudah ada ya. Pokoknya ini pakai tinggal pasang mesin. Cakep. Ini tampilan dari sebelah sini. 1821. Jadi sekarang mah ya, kalau nggak 1821 itu udah jadi agak kurang aja gitu ya. Jadi kurang ganteng. Oke, sekian dulu review singkatnya. Ini benar-benar singkat ya. Pokoknya body setnya KTM 85, roda setnya 1821 dari TK. Oh ya, bannya dari Dunlop. Belakang pakai Dunlop, depan juga pakai Dunlop juga sama. Stang protector, sok depannya pakai CRF, belakang pakai 46. Dah deh, pokoknya ganteng nih. Ini partnya nggak terlalu yang mahal-mahal ya, tapi cakep lumayan gitu. Maksudnya nggak pakai ATV, nggak pakai shock subsel engine kan mahal lah. Bodinya pakai biasa HRP ya, cuman tetap ganteng ya, paket hemat lah. Oke, sekian dulu review singkatnya. Sobat teman-teman ada yang berminat boleh hubungi nomor di bawah sini ya. Boleh ditanya-tanya dulu. Untuk yang lagi pesan mohon maaf atas keterlambatannya ya, karena ada sesuatu, pokoknya mohon maaf banget. Tapi tetap kita kerjain, cuman antriannya benar-benar full ya geng ya. Oke, terima kasih semuanya, hatur nuhun.